Irebe FM nuguruye icese ibikorwa vya rino higanwa kuri ino tariki. Rino higanwa ariyo Irebe Best Influence Award igizwe muri uwu mwanya, nubwo twavuze ko imiryango yuguruye, muri uwu mwanya twagize lancement officiel, dufise abakenyezi 11, tukagira n'abahungu 11. Mu bakenyezi dufise Nelinat, dufise Mona Walda, Monia Fleur, Shemsa, Yusla, Kim Nana, Dative, Mishu Miracle, Bebe Gabriela, Delidris. Abo ni abafasoni. Mu bashingane dufise Kabos, dufise Issa Thiam, Yan Santana, Andy Brizi, Simbizi wa Semavumba, Jado Giti, Raoul le comédien, DJ Cat Luz, Angelo Dansa na Randy Promoter. Murakoze.